ကျွန်တော်ရဲ့မိတ်ဆွေများအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာဒီနေ့မှာတော့စာရေးဆရာနောင်လက်ရေးသားတဲ့တချစ်လို့ဆိုတဲ့ဇာတ်လမ်းလေးကိုတင်ဆက်မျှဝေပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ခံစားနားဆင်ပေးကြပါဦးခင်ဗျာမျိုးကမျိုးကြီးမျက်စီထုကဘာတကူကြီးနာမည်ကဥကူကူအောင်ဥကူကူအောင်ရဲ့ဇနီးကဒေါ်တန်နာချူမျိုးနယ်ဆရာအောင်မကြီးဥပုပ်ဆောင်ရန်ဥပုပ်ဇရက်သူဒေါ်တန်နာချူရောက်ချီလာတော့အခါရောက်နေနေကြတော့ဒေါ်သိန်းကြီးဒေါ်အေးအေးမှာဒေါ်မြမျက်မှုတို့ကိုတွေးရတယ်ဒေါ်တန်နာချူမလာတော့ဘူးလို့တောင်ထင်နေတာအလောက်ကများလို့နည်းနည်းနောက်ကျသွားတာပါဒေါ်အေးအေးမှာဒေါ်မြမျက်မှုတို့ရောက်နေတာကြားပြီလားတိတ်တော့မကြားသေးဘူးဒေါ်သိန်းကြီးနဲ့ခြေစဉ်နောက်ဆင်ဆိုပါတော့ဒေါ်သိန်းကြီးကသိန်းကြီးချွေစဉ်စိန်ချွေယရနာရောင်းဝယ်ရေးပိုင်ခြင်းဒေါ်အေးအေးမှာကပါရမီသင်္ကန်းပရိက္ခရာရောင်းဝယ်ရေးပိုင်ခြင်းဒေါ်မြမျက်မှုကမြမျက်မှုပရိဘောကလုပ်ငန်းပိုင်ခြင်းမြို့နယ်ဆရာအောင်မကြီးဒေါ်တန်နာချိုကဥပုပ်ဇရက်ချီဗုဒ္ဓရုပ်ပွားတော်ဆင်းတုတော်ကိုရိုသေးစွာချက်ခိုးကြောလိုက်တယ်တိလာပေးမိဆရာတော်မကြွလာသေးမီအစင်းသင်ချားထားသောလှူဝဲပစ္စည်းများနေရာတွင်ယူလာသောအမွှေးတိုင်ဖျောင်းတိုင်များချားထားပြီးဝတ္ထုငွေတစ်ထောင်ကိုရေးဆက်ခွဲထဲထည့်လိုက်တယ်ပြီးမှတိလာယူပေါ်များရှိရာပြန်လာတယ်ဒေါ်တနာချိုပြန်ရောက်လာတော့အမျိုးသမီးကြီးများကစကားဝိုင်းဖွဲ့ကောင်းနေစေဥပုပ်ဆောင်ရန်သွားသူများအနေနဲ့အချို့မှတိလာမယူမီအချင်းချင်းစကားလက်ဆုံးပြောမကုန်ဖြစ်နေကြသည်မှာကြားခဲ့ပြီးဒါနဲ့စကားမဆက်မေးရအောင်မေးဒေါ်မြမျက်မှုရဲ့သားလေးမောင်မြင့်ကအခုဘယ်နှတန်းရောင်းနေပြီလဲသားလေးကကိုရန်တက်ရမယ်မနေ့ကချစ်တန်းမှာလူရေကျုံရတယ်တူးတဲ့တော်သားနော်တော်လိုက်တာချင်းဒေါ်အေးမရဲ့သမီးမအေးဝင်းကမှပိုးတော်တာပါဆယ်တန်းမှာဘာသာတော်ဂုံတူးရတယ်ဆိုဟုတ်ကဲ့ဝမ်းတူးတင်းနဲ့ဝင်ပါတယ်တော်လိုက်တာနော်ဒေါ်သိန်းကမရောသားတယောက်သမီးတယောက်ရှိတယ်မဟုတ်လားဟုတ်ကဲ့ရှိပါတယ်ဘယ်တန်းနေရောက်ကုန်ပြီလဲသမီးကြီးရမင်းချွေရေကတနေ့ကလေးကဘွဲရပါတယ်ဒါမဲ့အပြင်လုပ်ငန်းမလုပ်ဖဲကျမရဲ့ချွေဆိုင်မှာပဲဝင်ထိုင်ပါတယ်တားကရောတားလေးနေသူရင်းကသူ့မမထက်ပိုးတော်တယ်သူငယ်တန်းကလေးကအတန်းတိုင်းဒုတိယရတယ်ဟုတ်လားအခုဘယ်နှတန်းလဲစေးတက္ကသိုလ်နောက်ဆုံးနဲ့တော်လိုက်တာချင်းတော်လိုက်တာစကားဝိုင်းနဲ့ဝင်မပါပဲသူများပြောတော့စကားများတာတပြုံးပြုံးနားထောင်နေသူကဒေါ်တန်နာချူဒေါ်တန်နာချူမရောသားသမီးတွေရှိကြတယ်မဟုတ်လားရှိပါတယ်ဒေါ်အေးမဘယ်နှစ်ယောက်ရှိလဲရှင်9ယောက်ပါပညာရေးရှင်လေးပြောပါဦးပြောပါမယ်ဒေါ်မြမျက်မှုသားအကြီးဆုံးအောင်ကိုဝင်းကသူ့အဖေလိုပဲပါတကူသူ့အဖေကျမခင်မွန်ဥကိုကိုအောင်ကမျက်စီထုကူပါတကူသားအကြီးအောင်ကိုဝင်းကရင်ကောင်းခွဲစိတ်ထုကူပါတကူသူ့အောက်ကအင်ဂျင်နီယာမကချိုးချိုးခိုင်ချိုးချိုးခိုင်အောင်ယောက်ျားလေးကနိုင်ငံခြားအသင်းမော်ကပ်ပတိနမ်းမီကအောင်ကိုမင်းအောင်ကိုမင်းအောင်ချိုးချိုးလိုင်းကလေရင်ပဲငဲဆုံးသားလေးအောင်ကိုလင်းကစစ်တက္ကသိုလ်နောက်ဆုံးနဲ့ဒါဆိုဒေါ်တန်နာချူရဲ့သားမောင်အောင်ကိုလင်းကဒေါ်သိန်းကြီးရဲ့သားမောင်နေသူရင်းနဲ့အတန်းတူတူပေါ့သူတို့ကသူငယ်တန်းကနေအခုစစ်တက္ကသိုလ်နောက်ဆုံးနဲ့အထိကြောင်းအတူနေနေတာအတန်းတူတက်ရတာထင်တယ်ဟုတ်ပါတယ်ဒေါ်သိန်းကြီးရဲ့သားမောင်နေသူရင်းကသူငယ်တန်းကနေအခုစစ်တက္ကသိုလ်နောက်ဆုံးနေသည့်အတန်းတိုင်ဒုတိယရသလိုဒေါ်တန်နာချိုရဲ့သားမောင်အောင်ကိုလင်းကရောပညာတော်တယ်မဟုတ်လားတိတ်မတော်ပါဘူးအဆင့်ဘလောက်ရလို့လဲဒေါ်သိန်းကြီးရဲ့သားမောင်နေသူရင်းထက်အဆင့်တစ်ဆင့်ပဲမြင့်ပါတယ်ဟင်ဒါဆိုဒေါ်တန်နာချိုရဲ့သားမောင်အောင်ကိုလင်းကအတန်းတိုင်ပထမရခဲ့တာပေါ့တော်လိုက်တာတော်လိုက်တာရှင်တော်လိုက်တာဆိုတော့စကားသံများကြောင့်ဒေါ်သိန်းကြီးအချက်ကြီးချက်ပြီးခေါင်းကြီးငုံသွားရတယ်။မြည်ရည်မကြအောင်ထိမ့်တာဒီချားမှာမြည်ရည်များကကြားပြက်အောင်ကြားခဲ့သေးတယ်။ထိုးစင်းကကြားခဲ့သောမြည်ရည်ကိုလူမမြင်အောင်တုတ်ရတော့အခါဒေါ်သိန်းကြီးစိတ်နာကြီးမှုကိုဒေါ်တန်နာချိုသတိမထားမိခဲ့။အပါဒရာငိုချိုက်မမိအောင်ဟန်ဆောင်ခဲ့ရသောဒေါ်သိန်းကြီးစိတ်နာကြီးမှုကိုဒေါ်တန်နာချိုသတိမထားမိမြမအစားအစာတွင်မပါမဖြစ်ဒီမှာမိုးရင်ကားဟုဆိုရမယ်
Moinga jai du miadwin. Yesi tugu baruji. Ugugu onu midazule ba wine. Moinga jai songa. Mongolin piede. Gende duin. Sado dole. Angolinga. Moinga. Moinga jai lundo angolin. Moinga jong. Toka yo yarore. Aji aje toka yo yarore. Moinga sabi. Wandwaje moho. Tumia laguro. Mibanaba piedi. Mune siao maji totana chune. Miezi tugu baruji. Ugugu onga. Luelwele kuda bainane. Dodo. A bainduin buza kaya jenguro. Nido mia madanai. Mongo linga sakama bioro. Sale mapato. Dodo. Bobin tazin lago. Sayez webo dentare. Blazao tazin lago. Sayez webo dentare. Bobin tazin like sirema. Bobin de chongu sueno. Blazao tazin like sirema. Blazao do sueto de coco pie jire. Minjong boma jire. Minjong oma jire. Minjong lema jire. Pirai jire. Sauto jire. Ganlan jire. Jibido bobin pie. Dungeran kalimia chedru. Hoche di che, chede. Chebi de ha yega, swimbiate. Bobingo swimbiate. Pari yemam di jebi. Chetado blazao go swimbiate. Jaya lodo jong, mola doaka. Nosey bugo paubi, more daude. The jay more daubi. To daulesa, nosey bugo swimbiaka. Chaji dengue, hojuide. Aya baya, hojuide. Tame masa, hemasa. Tame hen juilien. Lepie, don't pay biate. Matele and Chiraupie Gane, Chobio dole namatao, Chow dole majao, Manara and Lanchao de, Aimbonai, Akoko kaga chow de, Chirao nyongli and tine, Chasin tine, Piazin begobe, Chasin tine, Matayan biodoka, ore, Adango ore, Mabiodoka, Kalilu chasong ure, Binyada midazuga, Abin duene, Buzare. Jinza dide sojemiago, myongjija. Mune siao majine. Yezi tugu baragujiga. Drogura and kudaiwe, miado aka. Say yoga tugu siao nitan. Ananwe, kudamu, kanyure. Biaudo, biaude. Loma, biaucheno, maho. Say yo manilin, biaude. Say yo sinlin, bian piede. Biaulai, pielai. Pielai, biaulai. Dandia donga miao, lebido aka. Siao lemiaga. Tago Nangaja Kodwabi Kudamu Kanyuzire Medigan Nanganchi Sibinya Chenjimyaga Doja Dole Mahongo Lingi Yudvainu Piene Do Chenego Bayoga Hu Mabionai Yoga Madi Dojao Didi Jaja Kudamu Mabinai Ido Pie Yamanangando Bianga Jayare Siajido Zinimongango Mahongo Lene Badebi Geno Ajan Bejene Tenet the Night Kumbondale de yoga, Ugugu onne, Totana chugu, biogere, Piogua, papiomale, Tange dwe, Senyene jado, Yezi tugu, barugu lemiai, togago, Kumbondalega, tide, Akuzu, Mongo linga, sale mape, lijingale malo, Jonle madua, Hiko, Tari biomrine, Piozi ashi, Durubio, Hoke, Hoke, Yangunga. Mingala Manda and Pono Ijong, Siaro Jigu, Bandano Siaro, Ludi Mianare, Bandano Siaro Ye, Bejiga, Doro Swante, Siunga, Kudalu Miare, Lemacandore, Ludi Down, Siaro Ye, Bejine, Mina delu, Bejine, Lelu, Bejigu, Dalu, Yauta, Miare, General Jagwetega, Bulio Pianede, Diaudong, Bejijong, Akong Bian Piede, Ada, Mongo Lingu, Kodwa Bi Biajien, Gometelo, a jambiraba. Mune siao maji sudole. Totana sugar, migay. Migay diao ye, togago. Migay miada, tide. Piajime. Totana cho sanago. Ugugu onga, mnibe. Paye ye, sodima. Miaza piachin e. Predomia, tomo tado ye. Yego leyo, tao yumpe. Adie machina who usabi. Mnibe jin piete. Tago. Bandano siaro gine, piajime. Penele Yezi tugu barugujiga Kongye bialaide Bandano siarojiga Tila tamari binya teka doyane Piezo no mudo siaroji Siarojiga Yaulado Angoleno midazugu gilaide Dujin gide Angolengo
Suzu sai sai jire. Siaroji go grobi. Yezi tugu barwojiga. Lion gaisago, chowta laide. Mune siao majiga. Siaroji the gago, nasonere. Ongo lenga, and yemede. Hoji digi, lode. Honge dinge, lode. Le chongle miago. The piao piao, chure. Chirago. Dutong bonga, tiny. Bioyale. Bandano siaroji go. Makan leza, lone di anita. Siaro tama. Sakada de chu, twelare. The chillo, lotara. Dode luga. Dorogo, cheyalu. A chejilu, meji bi, lotara. A sarema, bentuin bi, lota. Lode lugo dain dema. A lo kayare lu. A gondain, bian piema. Lode luga. Boda yobwaro tama. Nongwama, dambian kama meelu. Gridesa, kambima. The chillo, loketa. Kayare, di kligoro, the nabare. Tabime. A gondain, bian pia on loye. Lode luga, meima. Dugurain lota mohu. Maloda poo. Loda de lugo. Paisan dorole baby, lokaina. Pave pipe. Edi mima, deima, biangoma. Duo de on da bima, biangong lama. Dumiaga, pony. Dazana winder. Dumia de deo. Say ne dom, song yabu. Taja, muguni naina, naleba. Binyada, zanimona, pijado. Se binyacheno. Mido mia, madanai. Tabi dada, kama taka hu, so ya we dome. Mongo linga, Palasa yamago, Pobene, jejendru, jede, chichendru, chede, Luembia de, nosy, poso de, Luembia biane, Samiwe pibu, duare, Dodo, sapigane, mawe, sapiganema, Sadinamia, biantrela digo, jibi, jede, jebi, mure, nosy, so dima, luewe, asamasa, Jero, the quakalai, nene daulai, Dombia lai, lode. Tanyan ro tine, eight and ro, eight day. Piazembe, chasin bile, eight day. Ido pie, Mongolin, Piema, go on golin. Go on golin, Piema, Uongolin, Piace. A den other Georgian, Yauchi lado a car. Mula a die. A gong bian piacere. A gong dine bian piela dole. Uongolin. Say jong bian dewe, mayaro. Tojong, siaon, mapiedo. Uongolin. A gong dine bian pied di nega. Trains on high. Nay de bo, balare. Dengi chuizen. Saint Chu Yarana, Yongway, Banchin. Umon chuiz, the knee, to dengi. Guelondi, Trinjina. Tojao. Sakam a biogin, Jojo Dindin, Singin Jabu. A chebuong, Long Yonzakam, a bioja jabu. A mere toda, agada jao. Poa singe, doka dema, wemelebu. The chillo, Pierman Zalango. Dimbian laya, barore.